domingo 20 de abril. Despedimos la Semana Santa y lo hacemos con una receta muy dulce. Además, repasamos algunos de los eventos gastronómicos más importantes que han tenido lugar a lo largo de estos días y les damos a todos los papones una idea muy fácil, rápida y económica para dejar relucientes sus túnicas y capullos para el próximo año tras estos días de tanto ajetreo. Todo esto hoy en Aviones de Papel. Darling, there will never be another, 'cause I love you so. Don't ever leave me, say you'll never go. Hola, buenas noches, soy Raquel, vengo de Parrilla Louzao. Una parrilla pequeñita, un restaurante que hay en Juan Madrazo, número 4, y he venido a hacer una receta, pero yo no sé si sabré, porque aquí el cocinillas es mi marido. Entonces yo voy a ver si alguien me ayuda, si voy a buscarme un pinche, pero tiene que ser alguien que sepa algo de cocina, porque yo, claro, yo en sala, yo pongo el vino que me digáis, lo que queráis para beber, lo que queráis para servir, pero claro, de cocina ni idea, tengo que buscarme a alguien. Sí, Raquel, escribe en ese papel el nombre de la persona que te gustaría que te acompañara. En la tele todo es posible. Pero mira lo que me ha llegado a casa. Pero si yo creía que solo me tocaba dar un avión y ahora, Raquel, aquí estoy, hija. Me manda León. Es que aquí los deseos se hacen realidad así a golpe de avión, nada Vengo más. en representación de León Innova, y cómo íbamos a dejar a la futura mamá sola, así que aquí estamos para ayudarte en lo que tú necesites. Pues vamos a hacer un flan, una receta muy sencilla, no quería complicar yo a nadie la existencia, pero vamos a hacer un flan un poquito especial. Es un flan de té, aromatizado con té rojo y canela, que ya verás que... Lo que no sé es los ingredientes. ¿Tú que ya has estado aquí? No te preocupes, yo la otra vez vine, aquí no encontré nada, no había nada, pero bueno, ese avioncito hace magia, hija. Llegó el avión, fue a la compra, lo trajo, vino, así que tú no te preocupes. Hacemos una lista y nada, ya y sabes, todo leche, llega. huevos y 4 cosas Todo más. llega. Bueno, pues parece que nuestro avión hoy ha caído en manos de gente muy experta aquí en el Leclerc. ¿Os veis capacitados para ayudarnos? Yo creo que sí. Sí, por supuesto. Vamos a la leche. Venga. Leche, huevos, que los tenemos al lado. Vale, luego vamos para la alimentación. Vamos al pasillo de frescos. Oye, ¿cuántos años lleváis trabajando aquí en el Leclerc? 17, sí, estamos casi desde el principio, casi todos. Luego se ha ido incorporando gente, pero desde el principio hemos estado, bueno, casi el 90% de la plantilla. Huevos, L o M. ¿Qué tal, Gustavo? ¿Qué tal, Gustavo? ¿Cómo la leche? Leche entera que está al fondo. ¿Cómo corre la gente? ¿Un litro? ¿Un litro? Sí, 1 litro de leche. Y ahora que estáis aquí, que nos estamos acercando a donde los líquidos, hemos podido vivir en los días anteriores, en esta Semana Santa, degustaciones de limonada. Estamos en una ciudad que son típica la Semana Santa y aquí en León la limonada, más típico que eso, que la morcilla. Y hicimos el año pasado ya una degustación, nos fue bastante bien. Este año hemos repetido y las ventas van a un crecimiento bastante bueno. ¿No hay que coger también frutos secos? 250 gramos de azúcar, rama de canela y 4 sobres de té. ¿Está todo para allá? Sí, vamos. A por el té. La marca nuestra. Frutos rojos. Frutos rojos también de... 4 sobres de té de frutos rojos, sí. Frutos rojos... ¿Será esto? Sí. ¿Vale? Hablarnos un poquito de la marca Guía. ¿Por qué conseguir siempre unos precios tan económicos, donde se produce... Tenéis además de todo. La marca Guía hace productos absolutamente de todo dentro de la superficie de Leclerc, ¿no? Pues son referencias o artículos pues que siempre están a unos precios pues con un 25% más barato que una marca líder y la calidad es pues igual o mejor. Hay un departamento de calidad
que se dedica única y exclusivamente a valorar y a sacar esos productos. No cualquier cosa puede ser marca guía. Bueno, ¿qué nos falta todo? ¿La canela? Sí. ¿Y el azúcar? Y azúcar, azúcar, siempre los más baratos. A ver, tengo que tener aquí rama de canela. Toma. Menos, espera que cojo la leche. La tenemos donde las especias, vamos a por ellas, sí. Canela en rama. Pues ya está, ya tenemos todo. Pero antes de irnos de Leclerc, vamos a daros un gran consejo para todos aquellos que queráis dejar vuestras túnicas y capillos como nuevos para el próximo año. En la superficie comercial de Leclerc también podemos encontrar una zona de lavandería. En Clean & Clean, la rapidez es una de sus características y además mensualmente encontramos ofertas con las cuales es más económico llevar tu ropa a la lavandería que lavarla en tu propia casa. Pues nos dedicamos a la limpieza de ropa toda en común, en seco y en agua. Y bueno, un poquito ahora mismo en la campaña de Semana Santa con las túnicas, 9 € la túnica con su capillo, lavar y planchar. Y luego en mayo pues se pondrá otro tipo de oferta. You know I mean it from the bottom of my boogity shoe. Y recuerda que puedes encontrar toda la actualidad y las novedades del programa en nuestra página de Facebook Aviones de Papel y todas las recetas y trucos del programa en el canal de YouTube de Mediaplanet León. Bueno, estoy comprobando que haya traído todos los ingredientes. Es muy sencillo, vamos a hacer un flan, o sea que leche, huevos, azúcar, nada más. Para nuestra receta de hoy necesitaremos los siguientes ingredientes: 6 huevos, 1 litro de leche entera, azúcar, bolsitas de té de frutos del bosque y canela en rama. Pues he andado buscando yo recetas para innovar este fin de semana, así que Oye, no sé si a parrilla no sé los hago, yo si quiero que me le copies. quitaré yo algo. No sé yo si quiero que me copies. Así que como estoy de ayudante, tú lo que me mandes. Pues mira, yo voy a ir calentando la leche y tú me vas batiendo los huevos, ¿vale? ¿Cuántos huevos? Mira, tenemos 6 huevos hemos calculado como para 800 mililitros de leche, ¿vale? Pues mira, voy a meter las bolsitas de infusión. No hay que pasarse mucho, porque si pones muchas, lo que ocurre es que te satura muchísimo los sabores. Aquí vamos a utilizar solo 3, ¿vale? Y una ramita de canela que le da un aroma genial. Bueno, este flan de Raquel va a salir grandioso, porque mirar cómo está Raquel, no me digas que no tiene gracia la un cosa. mérito el estar aquí con nosotros hoy, ¿eh? Vamos a Pues ir añadiendo ahora el azúcar. Echaremos unos 150 gramos de azúcar para los 6 huevos. Y luego ya cuando nos haya hervido la leche y se temple un poquito, que no esté muy caliente porque si no se nos cuajará el huevo, la leche tiene que estar un poquito fría, lo mezclamos, lo añadimos en las flaneras que vamos a hacerles un poquito de caramelo y van al horno al baño María. Perfecto. Entonces, ¿preparamos el caramelo? Como Preparamos el caramelo. Perfecto. Esta leche ya empezó a hervir y ya podemos quitarle de aquí. ¿Vale? La dejamos reposar ya para que enfríe un poco. Y ya ponemos esta. Bueno, el caramelo yo creo que es fácil, ¿no? No tiene mayor ciencia, como dice. No, el caramelo es azúcar, un poquitito de agua y hay gente que le echa, exprime un poquitín de limón. Pero bueno, eso ya es al gusto, ¿eh? Pues yo creo que con unos 100 gramos de azúcar haremos para esas 3 flaneras que tenemos ahí.
A mí me gusta mucho cuando queda así, color clarito, un color dorado, pero no... Pero es como dices pero tú, no marrón. Es al gusto, hay gente que le gusta un poco más. Más requemado, ¿verdad? El amargor ese que da a veces también gusta mucho en el caramelo. Pero yo creo que en este flan, que es tan suavecito de sabor, yo creo que entre más clarita quede el caramelo, más bueno estará el flan. Eso es. Bueno. Mira, nos hemos hecho unas peinetas, yo las llamo peinetas, para decorar después el flan. No son más que echar el caramelo sobre una superficie que sea maleable, una silicona o algo por el estilo que sea maleable, y cuando esté seco, juegas un poco con ello, lo sacas y sale así. Está cristalizado, por lo tanto se rompe con muchísima facilidad. Pero a mí me parece que queda una presentación mucho más original que el caramelo típico de tal. Y a mí que me gustan mucho las violetas, que soy una viciosa de los caramelos violetas, que siempre tengo en el restaurante para todo el mundo, les he colocado unas violetinas. Ya tenemos la leche infusionada con el té rojo y ahora Raquel sigue los pasos para terminar de hacer el flan. Nada, esto a que huele bien, ¿eh? Huele fenomenal. Además hemos añadido un poquito de canela, que Huele esto es una fenomenal. pasada. Y vamos a ir echando la leche. Te lo bato yo si quieres. No, no te preocupes, que va bien. Esto es solo mezclarlo, que quede bien mezcladito, pero tampoco tiene mucho más... No tiene mucha más ciencia. Entonces vamos a echarlo ahora en las flaneras. Echamos el caramelo, ¿no? Sí. Y ahora vas tú. Aquí añadimos un poquito de agua y sería al horno al Ave María. He reached above the fireplace, took down his daddy's picture as the tears. Ya tenemos nuestros flanes en el horno y para que se nos haga la espera un poquito más corto, nos vamos a trasladar hasta la Escuela Municipal de Hostelería de León, donde nuestra asociación León Innova organizó el pasado lunes y para inaugurar esta Semana Santa un concurso de bacalao entre todos aquellos jóvenes estudiantes que pronto serán grandes nombres de la cocina de León. Bueno, Ramón Villa, Juanjo, ¿qué tal? En un jurado más, una vez más, buenas tardes. Buenas, ¿qué tal? Nada, pues muy contentos que me hayan contado con nosotros para esta historia y nada, nos han dicho ya que la gente que está en cocina que hay un nivel muy bueno, así que esperando ya empezar a disfrutar. Ya tenemos aquí los platos, vamos a empezar ya con el primero, todo lo que sea aportar a lo que es el plato básico, que es el bacalao, y todo lo que sea aportar, pues todo tipo, que la imaginación y el buen trabajo en cocina haga que eso, que nos sorprenda y que, bueno, también la presentación es muy importante, ¿no? Nunca habíamos hecho un concurso y dijimos, pues qué mejor producto que el bacalao, ¿no? Ahora en Semana Que Santa. es muy manejable, muchas maneras de hacerlo, da mucho juego, entonces dijimos, pues venga, un concurso y así que trabajen otros, porque siempre estamos trabajando. Siempre estáis trabajando vosotros. Entonces esta vez le toca trabajar a otros, nosotros a probar. Y recuerda que puedes participar con nosotros. Haz alguna de las recetas de aviones de papel en casa, mándanos una foto a nuestro correo electrónico y participa con nosotros en uno de nuestros programas. Bueno, después de una hora espero que no nos hayamos pasado, porque esto ya sabes que los moldes siempre, y el no conocer el horno, hay que llevarse muy bien, en los restaurantes hay que llevarse muy bien con el cocinero y con el horno. Esto no es ninguna cosa así. Bueno. Huele como huele. Calentitos y tostaditos, ¿eh? Nos van a quedar, bueno.
han adquirido un color, mira, ¿lo ves? Un poquito más marrón, Sí. porque la infusión ha dado tono a la leche, ¿vale? ¿Y el de romero cómo queda? ¿Así o más clarito? No, el de romero no le da No color. da color. No le da mucho color. El máximo cuidado que hay que tener con él es infusionarlo en una tela muy fina o en un sitio que no cuele nada de residuo. Ya. Porque suele generar bastante pozo, así, bastante residuo. ¿Ves? Ahí ya veréis lo que digo yo. Mira, se nos Mira quedó. qué fenómeno. Was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back. He let him have it all. Yo creo que ha quedado ¿Queréis probarlo? chapó, chapó, chapó. ¿Eh? Chin, Vamos chin. a probar. Y todo por el nuevo retoño que viene. Bueno, y yo creo que esto es para Marcos, porque estamos aquí En comiendo representación. la imagen auténtica del día de hoy de la grabación, Parrilla Losao, pero es Marcos el que lleva esto y hoy ha depositado la confianza en su mujer, que lo ha hecho fenomenal, y en la pinche de cocina, que he tratado de hacer lo mejor que he podido. Hasta la próxima semana con nuestro compañero. Pues viene César de Ruedo, viene de tu pueblo. Pues mira, otro del restaurante Bar España, así que bienvenido y la próxima vez estaremos con él. Sí, adiós. Hasta luego. Everyone considered him. Y antes de despedirnos, un domingo más, Gustavo de la Fuente viene desde Fuensanta para poner un toque dulce encima de nuestra mesa. Muy atentos porque hoy aprendemos a elaborar un postre muy original. Hola, buenas noches. Bienvenidos de nuevo al programa Aviones de Papel. Hoy venimos a elaborar un postre con frambuesas. Lo primero, volvemos a hacer una crema, leche, nata, huevos y azúcar, ¿de acuerdo? Bien fácil, ¿no? Por un lado cogemos un poquitito de chocolate, normal y corriente, y lo fundimos, ¿vale? Simplemente lo vertemos sobre nuestra crema. Empezamos a remover. Lo trabajamos con cuidado, sin incorporar muchísimo aire, hasta que conseguimos una textura elástica y brillante. Aquí tenemos zumo de frambuesas. Lo vertemos y de nuevo mezclamos cuidadosamente, sin perder la textura inicial, que insisto, elástica y brillante. Si conseguimos la textura vamos a evitar la sensación de que estamos comiendo algo con arena, ¿de acuerdo? Que es bastante desagradable, por cierto. A terminar el plato. Aquí tenemos unos cuenquillos. ¿De acuerdo? No lo hemos calculado, siempre nos queda exacto, ¿eh? Qué suerte tenemos, ¿eh? Así no desaprovechamos nada. Bien, y ahora cogemos nuestras frambuesas y simplemente se trata de, bueno, darle un toque de gracia, decorarlo un poquitito. Aquí está nuestro plato de hoy. Buenas noches, nos volvemos a ver el próximo domingo. El próximo domingo elaboraremos un arroz con leche probablemente un poquitito especial para todos ustedes. Nos vemos. Buenas noches. Pues con este postre tan sencillo pero a la vez tan espectacular, nos despedimos hasta la próxima semana. En el próximo programa de Aviones de Papel nos acompañará César del restaurante El Ruedo. Y solamente os podemos anticipar que en el Eclair la compra de la próxima semana va a tener mucho, pero que mucho estilo. Hasta la próxima semana. Todos los aviones, a mí se me dan mejor los barcos, ¿eh? Ya os lo digo yo, pues acaso, ¿cómo es un avión? Esto los hacíamos en el cole para increpar al profesor, pero ahora ya no me acuerdo cómo lo hacíamos. Bueno, Mira, es que es una pasada como vuela. Ya está. ¿Qué le dijo la cuchara al flan? Que no te la he metido y ya estás temblando. Es tremendo. Estos son los de guerra, ¿eh? Claro, esto no vuela. Tíralo con más para que llegue más. Es que le he hecho fatal.